qui était entreposée. C'est la première fois dans toute l'histoire de notre pays qu'une ville tombe entre des mains ennemies. Nous allons nous battre et lutter de toutes nos forces. Et nous ne cesserons pas le combat avant d'avoir repris Détroit et d'avoir détruit tous les androïdes. L'humanité s'apprête à s'engager dans son plus grand combat à ce jour. Et elle en sortira vainqueur. Ou elle disparaîtra. Nous! Que Dieu vous bénisse tous. Sommes Et que Dieu bénisse les États-Unis d'Amérique. libres! Ah là là, Marcus a réussi. Il est devenu le maître incontesté des déviants et il s'est emparé de Détroit. Ce fut complexe et semé d'embûches, mais à cause de la chance, de sacrifices de ses proches et des dilemmes qu'il a su exploiter, il s'est emparé du plus de pouvoir possible. Mais imaginons qu'il ait fait le mauvais choix pour le plus complexe et avantageux de ces dilemmes. Et si Marcus n'avait pas fait confiance à Connor après l'attaque de Jericho? Et si, en plus de ça, Marcus avait décidé d'attaquer le camp d'extermination? Replongeons-nous une nouvelle fois dans un autre univers où ces éléments ont divergé. Je suis désolé, Marcus. Je comprendrais que vous ne vouliez pas me faire confiance. Notre cause est trop importante. Je ne peux pas prendre de risques. Les humains ont décidé de nous exterminer. Nos frères sont actuellement parqués dans des camps où ils vont être détruits. L'heure est venue de faire un choix. Un choix qui pourrait bien sceller l'avenir de tout notre peuple. Maintenant, les humains veulent la guerre. Ils vont l'avoir. Nous allons nous battre pour notre liberté et nous irons jusqu'à la mort. Êtes-vous prêts à me suivre ? Aujourd'hui, à 6 h du matin, un couvre-feu national est entré en vigueur. Tous les déplacements de civils seront surveillés de près. Le droit de se réunir est aussi suspendu. Et toutes les communications électroniques sont désormais limitées. J'ai également demandé à ce que les pouvoirs de nos agences de sécurité soient renforcés. Parallèlement à ces mesures, tous les androïdes doivent être immédiatement remis aux autorités compétentes. Nous établissons des campements temporaires dans toutes les grandes villes afin de les rassembler et les détruire. Je demande donc à tous les civils de coopérer avec les forces de l'ordre. Et je vous prie de croire que nous faisons tout ce qui est en notre pouvoir pour garantir la protection et la sécurité de notre nation. S'il vous plaît, A-t-on arrêté le leader des déviants?
Le déviant connu sous le nom de Marcus n'a pas encore été localisé, mais nous ne tarderons pas à le retrouver et à le neutraliser. Par ici! S'il vous plaît! Est-il vrai que les androïdes représentent 60% de nos forces armées? D'après vous, sont-elles encore capables d'assurer la sécurité intérieure? Nous avons neutralisé tous les androïdes militaires à la seconde où leur fiabilité a été mise en doute. La garde nationale a été appelée en renfort également. Nos forces armées sont pleinement opérationnelles et en mesure d'assurer la sécurité intérieure du pays. S'il vous plaît! S'il vous plaît! Vous confirmez que de nombreux déviants sont encore dans la Nous nature? ne disposons pas encore des rapports complets, mais si c'est le cas, je peux vous assurer qu'ils seront vite appréhendés et détruits. S'il vous plaît! S'il vous plaît! Un convoi de cobalt médical est porté disparu. On raconte que des dépôts d'armes militaires ont été cambriolés. Confirmez-vous ces rumeurs? Je n'ai aucune information à ce sujet pour l'instant. Merci. C'est tout pour l'instant. Le leader des déviants a déclenché une révolution, comptant sur son armée pour s'emparer de Détroit. Trouve leur leader, Connor. Finis-en, par n'importe quel moyen nécessaire. On se souviendra du 11 novembre 2038 comme du jour où le peuple androïde s'est dressé contre ses oppresseurs. Nous luttons depuis l'aube pour libérer nos frères et sœurs des camps. Nous ne cesserons les hostilités que quand nous serons libres et que les négociations pour l'égalité de nos droits auront été entamées. Nous sommes des millions, et rien ne nous arrêtera.
devrais pas faire ça, Connor. Restez en dehors de ça, lieutenant. Ça ne vous regarde pas. Tu vas tuer un homme qui veut simplement être libre, alors si, ça me regarde. Ce n'est pas un homme. C'est une machine. C'est ce que j'ai cru pendant longtemps, mais j'avais tort. Les déviants ont peut-être le sang bleu, il n'empêche qu'ils sont vivants. J'ai une mission à accomplir, Hank. Vous feriez mieux de rester en dehors de ça. Éloigne-toi du rebord. Je sais ce qui est arrivé à votre fils. Ce n'était pas votre faute. Un camion a dérapé sur le verglas, vous avez fait un tonneau. Cole venait tout juste d'avoir 6 ans. Ta gueule! Je t'interdis de parler de mon fils! Il avait besoin d'être opéré d'urgence. Mais aucun humain n'était disponible. Donc c'est un androïde qui s'est chargé de lui. Le petit Cole n'a pas survécu. C'est un androïde qui a tué votre fils, Hank. Et vous voulez les sauver? Non! Cole est mort parce qu'un chirurgien était trop défoncé à la Red Ice pour pouvoir opérer. Pendant toutes ces années, j'en ai voulu aux androïdes, mais c'était un humain le responsable. Lui et ce monde pourri dans lequel personne n'arrive à se consoler sans un sachet de poudre. Vous tuer ne fait pas partie de ma mission. Content de vous avoir connu, Hank. J'espère qu'un jour vous surmonterez la mort de votre fils. Ambiance de guerre civile à Détroit où les tensions ne cessent d'augmenter. Les forces armées se préparent à endiguer les manifestations androïdes. Il semble se diriger vers les camps où les androïdes ont été rassemblés en attendant leur destruction. Les soldats ont pris position autour du camp de Hart Plaza. Les autorités semblent s'attendre à un affrontement avec les androïdes rebelles d'une minute à l'autre. La liberté ou la mort. À l'attaque! Couvrez-moi! Je ne veux pas mourir, Marcus. Je ne veux pas mourir. Tu dois continuer! On n'a plus le choix maintenant, ok?
trouver, Marcus! Et on retourne tout de suite à Détroit pour un point sur la situation. Joss? Oui, Michael. Les autorités viennent de confirmer que les combats avaient définitivement cessé à Détroit et que les environs du camp de Hart Plaza étaient désormais sous contrôle. Je vois des soldats qui parcourent la ville en ce moment même et ils exterminent les derniers déviants qui tentent de Grâce aux fuir. forces de l'ordre, le calme est enfin revenu dans les rues de Détroit. Les habitants de Détroit sont encore sous le choc, suite aux terribles affrontements qui ont eu lieu dans les dernières Les heures. premières estimations font état de centaines de morts dans les rangs de l'armée. D'après nos différentes sources, le chef des déviants connu sous le nom de Marcus a été abattu au cours des affrontements. La mort du leader déviant marque la fin du soulèvement Android. La destruction d'androïdes dans les camps peut désormais reprendre son cours. Néanmoins, il faudra du temps à Détroit pour se remettre de ces tristes événements. En créant des machines plus intelligentes que nous le sommes, nous avons mis en péril l'avenir même de notre civilisation. Heureusement, la situation est à nouveau sous contrôle. Une fois la destruction totale de tous les androïdes achevée, les derniers déviants seront traqués et détruits à leur tour. Que Dieu vous bénisse et que Dieu bénisse les États-Unis d'Amérique.